que nunca había visto una mesa más grande que esa. Era como para un regimiento. No seas exagerado. Claro que no. Yo creo que estaba grande, pero bonita, ¿no? La verdad, que me gustó más la que tú elegiste. ¿Sabes qué se me acaba de ocurrir? ¿Qué? Le voy a pedir a Pierre que me deje usar su cocina y te voy a preparar una comida muy especial. Quiero que festejemos que estamos iniciando un hogar juntos en nuestra nueva casa. Pues me parece una idea maravillosa. Lo que no me gusta tanto es que le pidas ningún favor a Pierre. Cállate. Cuando termine, me voy para allá. Sí, ahí te esperé. Así voy colocando los muebles. ¿Te parece? No tardes. Por favor. Adiós. Derechito a casa. Nancy Llaga también ha sufrido por... Don Martín. Nancy Llaga, ¿tú qué haces aquí? Creí que te había dicho bien claro que no quiero que pongas los pies en esta casa. Patrón, fue claro como cielo sin nubes. Pero pues Nancy Llaga necesita cortar el amarre que la unía a Patrón para poder alejarse de él. ¿A qué te refieres? Cuando dos personas han sido muy cercanas y se separan, como las ramas de los árboles rotas por un relámpago del cielo, como hizo Patrón, hay que romper amarre con armonía de la naturaleza. Mira, no estoy para escuchar estas cosas. Tengo cosas más importantes que hacer. Nancy Llaga le ruega a Patrón que le ayude a romper el amarre. Patrón no puede olvidar que Nancy Llaga le salvó la vida. Ah. Claro. ¿Quieres jugar con eso? Nancy Llaga no juega. Nada más revive el recuerdo de aquí, de su memoria, para que Patrón no se olvide. Nancy Llaga se lo pide, por favor, Patrón. Por ese recuerdo que ha vuelto a renacer en su memoria y en su corazón. ¿Satisfecha? Nancy Llaga da gracias a Patrón. Pues si estás agradecida, vete de aquí, por favor. Patrón quiere que me vaya ahora. Pero van a asistir que Nancy Llaga esté a su lado. ¿De verdad qué estás diciendo? ¿Quieres irte de aquí, por favor? Ofreció a Patrón una miel dulce, pegajosa, un cocimiento que lleva al cielo, suave como el agua fresca que cae de una cascada, penetrante como la garra de una pantera. Thank you.